mayam ngasisu Ingkhol da changakpani ado nahanwai thakiba kobi singdo khakha chawkhalame tu mayam matum tarame matum tare siga ama asiga apikpa su lei khakha pikpa khakha chawba su yaurame mayam khakha chawre sesu phajaba ma chawre khoyam tarame he mayam khakha apikpa su sum jawi khara takhat pa bo hawrame tu mayam thawagi chabadi phangdore mayam atay su loin tar khalame tu si loin tar kadoini mayam marak ta su kobi mathum ta di do siga soma kobi laisatpi su satpa kha hawre yam nungsidre yongne yam nungsiba sale nungsiba siga som sale yong pisakpi mayam nungsidre yong mayam ado mayam asise gajar ni to sise gajar koi ahamba hunjabani adura khangdaba ko haidi yam kung than ngare siam kamu chara se thadoke khalini fadigom su siga mayam awa fadigom khara thare awa fadigom je kuidri thaba nuga khamen kha thaba hokale macha macha khamen pambi khara thare simadi mapan musa dore pisak pikai pi asu masingani sidi mapan jai yo na khamen asinbi si mapan sa doi tore sina kanghu thabani siga morok isang sang bijatuni pambi khara thare sida line oina siga kobi khara thare leisatpi ni sina leisatpi sia popsoi ni mayam se tu popsoi si khata ngai re tai di loi li khare